Nyob zoo ib tsoom kwv tij sawv daws cov uas nyiam yug qaib na. Hnub no ces kuv rov qab coj los peb ib tsoom kwv tij sawv daws peb los saib kuv tus qaib no na. Tus qaib ces yog tus no na. Tus no ces nws laib 6 hli lawm na, nyuam qhuav pib qua tus qaib no. Nws yog ib tus qaib zoo nkauj thiab kuv nyiam heev na. Nej cov paub saib kaus ces nej kuj pab los kuv saib thiab. Kuv tus qaib no yog ib tug qaib kaus loj thiab kaus pham heev na, kaus muaj kwj na tus qaib no. Los xaws ko taw ces kuj zoo nkauj heev. Nws yog ib tug qaib ko taw luv luv na. Cov qaib ko taw luv no mas ntaus ncaj heev li. Tsis paub nws loj no seb nws ntaus li cas xwb, thaum nws me mas, nws ntaus cov me mas nws ntaus ncaj qhov muag heev li. Ntaus ob peb tus tis muag na. Xaws taw no ntaus ncaj qhov muag heev li na. Cov qaib ko taw luv luv li no. Nws cov rau los kuj zoo nkauj kawg kiag na. Zoo nkauj tsis hais li lawm, tib co rau pham pham xwb na. Nws yog ib tug qaib dub na. Tus no ces nws tsis muaj ib qho yuav txuas qaib nplog li na, cov qaib Thaib li na, tseem tseem qaib Nyab Laj kiag li. Nws niam los kuj yog ib tug lau qaib dub li no thiab na. Nws txiv kuj yog ib tug lau qaib dub yam no thiab yom. Nws niam yog ib tug lau, ib tug poj loj heev li, nws txiv los kuj yog ib tug qaib loj heev li thiab. Nws txiv yog ib tug qaib dub muaj peb lus plaub na, loj heev. Nws niam los kuj loj thiab na. Nws niam thiab nws txiv nws yog ib tug qaib plaub zoo nkauj heev. Yog li ntawd tus no ces cov plaub kuj zoo nkauj thiab na, tiam sis nws tseem tab tom plhis plaub xwb ces plaub kuj tsis tau tuaj tiav tas ces nws kuj zoo li no xwb na. Vam thiab cia siab tias ib ob hlis tom qab no kom nws cov plaub tuaj tag tag lawm kuv mam li muab tso rau peb saib, thiab kom nws loj tiav tiav lawm tso yom. Qaib ces thaum zoo li no xwb ces tsis tau zoo nkauj na. Cov tis tw no tseem tab tom pib tuaj xwb, cov no twb tsis tau plhis na. Cov tw no, tw no tsis tau plhis, cov tis ces kuj plhis tag ib ncab lawm. Cov tis plhis tag ib ncab lawm, cov tw ces tsis tau plhis li. Cov plaub ntawm cev no ces nws kuj plhis lawm thiab na. Hnub no ces kuj nyob tsev xwb, ces kuj ntes qaib los kov ua si, kuj ntes qaib los saib na. Tus no ces lub ib ntseg zoo heev na. Kuv kuj hnov lawv tias cov qaib ib ntseg zoo ces thiaj li ntaus zoo, kuv kuj hnov lawv hais li ntawd thiab tiam sis kuv ces kuj tsis tshua ntseeg lub ib heev thiab tiam sis tus no ib tug qaib lub ib sawv zoo heev na. Tus no los yeej sawv zoo tuaj nto plaws no li. Ces yog nej leej twg nyiam qaib ces los kuv saib qaib tau na. Kuv ces xeem ntau ces ua YouTube no ces ua coj los tso qaib yus tau saib xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Yog tias nej leej twg nyiam saib qaib thiab no ces kuj sib pab sib koom saib ua ke yom. Yog sib pab saib ua si. Koj sawv muab qhauv lawm los? Muab noj tas os. Ces kuv los muab kuv tus qaib tso no rau peb saib xwb. Ces kuj tsaus ntuj lawm thiab ces kuv ua hmo noj thiab. Li ntawd, ua tsaug rau nej cov pab nrog kuv nyiam na. Es nyob zoo nej, hnub kuv muaj tus qaib zoo nkauj tshaj no kuv mam li muab tso rau peb saib yom.